öyle değil kızım. Dökemiyorum. Bak. Mısırda. İşte Şimdi anne var. şimdi biraz karıştıralım Yağmur. İstedim. Yavaş yavaş karıştır. Kavda. Olmadı, biraz daha. Pişirmeyeceksin mi? Pişirmeden olmaz ki. Şimdi senin. Evet, altını açalım. Şimdi kardeş. Şimdi kaynayana kadar, krema kıvamını alana kadar karıştıracağız. Güzel karıştır, güzel. Şöyle bak, bir yönde böyle karıştır. Açım açım. Evet. Şeker. Şekeri attırabilirsin kızım. Evet. Şimdi yayın neden? Dök kızım vanilyamızı da. Tamam. Sırada kıyamada. Dök bakalım kızım. Sıra yapayım. Sık. Dur. Şimdi sosumuzu yapacağız. Şimdi sözümüzü aç. Şimdi suyumuz koyalım. Dökün. Sosu dökelim. Bu sosumuz. Bu sosumuz çıktı. Bak benim sosum güzel. Biraz daha koy. Tamam bitti. Evet, pastamız bitti. Şimdi